Tini tamo wngkha sai de man, ani yak to aswk khe tamo sanani ekdom mar wngjak. Naila. Boi philna hinwi philma se omo kisa thepjak tongmani tabuk se thepmani amswk khulukmani se o. Bahai khe jani waisa no boi se sisik rw se pora. Aswk khe tamo sanani mar no hai se ang bo. Kichik thangkha naigidi boi se. Watwi bo phaimani phaimani buphuru thaksinai hino akai sokalo watwi no naigidi ma. Aswk khe phaisokha phaisokha. Just thakya pura hopung sapung hai khe mang phai tongo. Akai sokale thakside. Thaksidi thaksidi just thakya naidi. Haino phai tongo. Tese khe lombai naikha pura flood wng naikha tese khe. Akai sokha o watwi no. আমি জয়দা মহোদয়কে সামনে আসার জন্য অনুরোধ রাখছি। Ma phaiya nami bo Anjali ba. Aswk borok kwbangma. Mosole tuma sori yang la. Ne, ei kya? খুব সুন্দর ছোট ছোট পাস দেখতে পাচ্ছি আমরা। এই, এটা দিছি রে। পাস চলছে। খুব সুন্দর, আবারও খুব সুন্দর পাস। দেখা যাক। এই রে। Team MFA ready from both sides. Let's see what they do. তারা কি করেন, আমরা একটি গোলের আশা করছি। দেখা যাক। রেডি। না, চলে গেল বল। রেডি ভাইয়া। কৃষ্টি ফাউন্ডেশনের টিম। সোজা আবারও চলে গেল গোলের হাতে, সোজা গোলের হাতে বল সেভ হয়ে গেল। না থাকছে, না থাকছে। Out wngkha. Ei. Ridek. Eish. দেখতে পাচ্ছি আমরা কৃষ্টি ফাউন্ডেশনের গোল, এই গোলটা এবারের মতো নিয়ে বেঁচে গেলেন ওরা। অসাধারণ game. Tam naina phaisa nwng tini? Football match, 15 battalion ni chwla rokno support khainani totra kisigwi. Bai khe siring naisa ni. Bai khe siring. 15 battalion, yes, sir. Amno saina gana kung chwng phaiman se khela, kaisa khela pai paikha ta. Tak tei kaisa khela surungnai abo sa swkango amra saina gana. Abo penalty mo thang logo. Kaisa bai kaisa pailaiya khe yan time khe paiham so penalty. Match da choli to choliya, amra to pai tongkha. Ice cream chaknai. Abo paiham khe ice cream. Abo paiham khe kuai. Aboni pore khe? Aboni pore khe last o tama chama cha puska chanai. Puska last o. Tini sapainai. Sadiba. Bolo na, kon jitega bolo. 32। 32, 42. Koyar sara. Ice cream खा के दिखाओ ना, ice cream. বলটিকে ক্লিয়ার করে দিলেন। জোরালো শট। बॉल पूजा। खतरनाक होने वाला है दो टीम के बीच। एक है आईआर ब्रदर्स अगरतला वुमब्याक versus TSR 15 battalion. दोस्तों, एक असाधारण मैच का मुजाहरा आप सभी को देखने को मिलेगा यहाँ पे हमारे सायदाबाड़ी ग्राउंड पे। वंस अगेन मैं आप सभी को আবারও আমি Hello everyone, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini hwnkhe to Raksha Bandhan, Raksha Bandhan ni program wngnai. Nokrogo to thangmaya, tamo khlainai ba hai riba. Nijini dara mwnaino to rakhi khaimaya, haiphano o jaga chwng tini kwtal brothers manai, emni to jotono family kaisa no, haiphano tini hwnkhe chwng o jaga o tei waisa rakhi ma khalai da. Raksha Bandhan ni bagwi nogo to thangmaya, aboni bagwi chini o jaga o tini rakhi ni program wngnai, aboni bagwi eko ani kurti kwtal omo chumui nakha ta. Watwi ni bagwi thana se muchung yang tongkha, watwi hwnkha hwnkhe ta ekdom lama bebak babak ni bagwi kisa phano nokhorna muchung ya ta. Haiphano tamo khlainai ba program to program ma thanani ma thanai thaya amtwi hai kunu tongmaya chwng hwnkhe ma thanai mane jotono ma thanai. Aboni bagwi thanani bagwi ready wngkha ang. Sabo sabo Raksha Bandhan ni bagwi rakhi rok khalaikha dara mwnai song rokno. Hwnkhe chwng khe tini o jaga o kwtal kwtal dara mannai. Samno jani ma kha saimiya. Je bwskango kwlai ainai abono wng sinai. Dara kwtal mannai ta tini khe. O watwi ni nomuna nai nai di, tei thas thakli langliya. Aswk bo phai mankha ba thak sidi, thak sidi man thas thakliya mo. Hwnkhe Darlong dada no belai kheno hambai, ano aswk khe photo tei video kaham khe khai rohormani bagwi. Omo hwnkhe tini ang Raksha Bandhan ni gift manmani. Thank you so much. Omo hwnkhe Raksha Bandhan special hwnwi chwng sarigo watwi bai ekdom phaimani marong sukha thus thakliya, haiphano a watwi o se chwng chicken kisa pai tikha, muya pailai tikha, abono mix khai boil khai songlaikha, ekdom thokmani bo marong sukha tini ni mui ekdom mar nang sukha. Omo changa panga no rakhi khamani gift mamani naigana khulugwi tamri phaikha do. Perfume se wngnai na. Wah, perfume se bwle. Ang bo abono uansuk tongo first o. Perfume de uansuk tongo, tongo mo white, black color. Black na bwle bisingo. Mo tongo. Thank you so much. First ang perfume sing tong first ni simi. Wah, bahut strong. Bahai belai no motomu. Thank you so much. Omo hwnkhe tini ni program ni bagwi ready wngmani mangpili rok, hwnkhe ah jaga to aswk jora rok maliya, hwnkhe haiphano chwng yango phai selfie rok nakha, hwnkhe ani YouTube family rok no jotono no belai belai khe hambai yapharo puila ni simi tabuksak jora ano logi rwi tongmani bagwi. Omo hai kheno norok ano logi rwi tongdi bwskango bo, hwnkhe amoni bagwino ang bo kisa misa video rok khaijago norok ano logi rwmani bagwi, hwnkhe bwskango chwng tei waisa malai phinai kwtal video no twiwi, tini ni bagwi aswk no wngsinai. Jotono no belai belai khe hambai.